paling hebat wanita Oleh Kuitang Harun Ali Oleh Kuitang sekarang ada Allah. Masya Allah. Habib Zubair Hasim Asy'ari, apakah ada sesuatu yang bisa ngaji? Allah. Syekh Nawawi Al-Barzani. Yang sudah sebelum begini. Kalau ada mama mengerti tanggal 20 Syawal. Halnya Allah doa. Anak itu Allah menjadi. Masya Allah. Kalau mama datang baru mama yang doa. Sekarang. Martabat yang paling hebat di Banten ini ada seorang ulama. Derajat martabatnya disebut orang Mursyid Kamil Mukammil. Mursyid Kamil Mukammil Barakah Al-Sabar Mursyid Kamil Mukammil Barakah Al-Sabar Kiai Sohari Tibeber. Murid dari dua orang. Pertama dia ngaji barakahnya kepada Kiai Abdul Karim Tanara, pamannya Syekh Nawawi. Kedua kepada Jadi Haji Ma'ani, Kiai Agung Caringin. Datang Kiai Agung Caringin. Soan ke muridnya di Cibeber. Kiai merasa Kiai ilmu barakahnya dari saya. Nggih. Angkat tangan Kiai, saya mau berdoa. Yang maksudnya Kiai jangan mati sebelum anak saya beroleh ijazah barakah muktabarah tingkat sanawiyah. Empat 47 tahun dikasih pecah. Pecah. Buta. 47 tahun itu meninggal tidak kunjung datang. Anak Agung Caringin belum ada yang datang ke situ minta ijazah. 47 tahun mata buta ke masjid. Apa jawaban dia kalau ditanya, Yai kenapa nggak di rumah saja Yai, kami mau berjamaah sama Yai imamnya. La sholata di jaril masjid illa fil masjid. 47 tahun. Yang berani melawan mama sama beliau. Gaya ibu mama namanya Rukaya. Mana Sira? Anak Sira itu apa ngarannya? Ma'ani. Putu saya, cucu saya, Nihlah. Ma'ani akhir kalimatnya nun. Nihlah awal kalimatnya nun. Ayo kita kawinin. Iya, nama jelek. Fokus. Minggat dong. Bukan kayak ini. Ini baru lihat calon istrinya. Cakep. Waduh, beautiful. Mama yang ngawinin dia. Apa upahnya? Oleh Kiai Rahmudin. Oh. BHS. Oh, dikasih BHS. Masih ada sekarang deh. Nah, jangan panjang-panjang, takut ada tamu lagi. Begini, anak berhati. Yang pertama, mama minta doa kepada semuanya.
satu kali saja ba'da nisful lail atau selama asal waktu nisful lail. Salat tahajud 2 rakaat. Baca Fatihah, Yasin, wal Qur'anil Hakim. Sampai ke salamun qaulam mir rabbir rahim. Baca 3 kali berhenti. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Waladhalin. Rakaat kedua baca waladhalin. Innama amruhu idza arara syai'an ay yaqula. Kekuat. Lama-lama biasa. Idza arara syai'a. Berhenti. Ay yaqula lahu kun fayakun. Kun fayakun ucapkan dalam hati. Semoga kita mendirikan Ma'had Al-Syekh Nawawi Al-Bantani, guru kami Kiai Ma'ani, segera menjadi kenyataan berikut dengan rumah sakit Islamnya. Mama kepengen mendirikan Ma'had Al-Syekh Nawawi Al-Bantani. Di dalamnya ada rumah sakit sebesar rumah sakit Serang. Ada orang yang mau membuatkan. Nanti dalam masa 5 tahun dia jadi gubernur akan selesai itu. Si rumah sakit. Namanya sudah dicadangkan oleh nama, tidak rumah sakit Baihaqi, tidak rumah sakit Al-Ma'ani, tidak rumah sakit Malu, tidak. Namanya rumah sakit ini Al-Mustashfa Al-Islamiyah As-Salafiyah Ma'had Al-Syekh Nawawi Al-Bantani. Orang datang bawa keterangan NU, jangan dipikir banyak. Kalau Wahabi 3 lipat, kesawah. Hah? Betul. Wahabi mah banyak duitnya. Kemarin ada datang ziarah Ketua Umum Muhammadiyah bin Samsudin ke Banten. Kasih duit ke Banten 100 juta. Orang NU belum ada yang kasih duit spesial ke Banten. Kebalik. Orang Wahabi sekarang yang ziarah. Orang NU yang belum menentang. Ngapain? Apa tidak sampai kepada tadi? Alhamdulillah, moga jangan terjadi. Saya Baihaqi tidak akan muncul dia, saya NU. 20 tahun yang akan datang, malu dia. Kota Nara, Asdui, bin Samsudin. Dibantar 100 juta, bin Samsudin. Orang NU 1 pun kagak ada.